Тохсунньу таҥха ыйа. Өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан бу ыйга инникилэрин сылыктыыр үгэстээхтэрэ. Ол курдук тохсунньу сэттис күнэ үүнэр түүнүгэр оҕо сүллүкүүттэр уот оттооччулар тахсаллар. Онон бүгүҥҥэттэн Айыы балаҕаныгар таҥха оонньуулара саҕаланнылар. Аргылаах алаадьыны амтаннаах баахыланы саһарчы буһаран Эбээ Маайа Оруоспатааҕы сандалыта дэлэй-холой мааны бастыҥ. Маайалаах Бүөтүр эн-мин дэһэн олорбуттара төгүрүк 62 сыла. Онтон үүммүт сылга 80 итиэннэ 90 саастарын томточчу туолуохтаахтар. Оччоттон баччаҕа диэри ытык кырдьаҕастар Дьылҕа Хаан диэҥҥэ итэҕэйэллэр. Ордук таайтарыылаах таҥха кэмигэр инникилэрин түстээбит түгэни бу баардыы өйдөөн-санаан ылаллар. Улахан кыргыттар биһилэх көрөллөрө, онно кэннилэрэ турар буолла. Оо, Маайа таҕыста. Кэттигэр дии сарааммыт дьиэдьэ баар уонна элбэх оҕо баар. Бу кыыс элбэх оҕолонууһун диэтилэр. Үһүркэнин өлөс. Антон ортоти армияттан кэлбитин кэннэ икки ыһылы быһата били биигин кэтэһэр таадым оҕо буолла. Онон Ороһуоспа күнүттэн саҕалаан Кириһиэнньэҕэ диэри инникини тымтыктанар дьикти күн-дьыл салаллар. Быһа барыллаан аҕыс уонтан тахса таҥха оонньуута баара биллэр. Итинтэн төрүт итэҕэлгэ олоҕурбут үс сүрүн өттүн ылан Айыы балаҕаныгар сыллата тэрийэллэр. Бүҥкэс сүүрдүүтэ диэн баар. Эмиэ хараххын баайан баран онно онно эмиэ ханан хайдах направление хайдах дьаарыҥ ханна дьахтааххын этэн биэрэр. Дьиҥэр таҥха оонньуута аан дойдуга барытыгар тарҕаммыт. Холобура кинигэнэн сэрэбиэйдэни кытайдартан үөдүйбүт. Онтон зодиак тиһигинэн инникини сылыктааһын сахаларга мөһүлгэнэн көрүү дэнэр. Саха итэҕэлинэн киһи төрөөбүтүн кэннэ үс күн иһигэр дьылҕата оҥоһуллар. Биһиги киһи уратытын этэбит бииринэн, иккиһинэн хана ханна суолун сылдьарын этэбит, үсүһүнэн буоллаҕына дьыалатын төһө хайдах толоруон сөбүн быһаарар. Айыы балаҕаныгар сылга ортотунан 70 тыһыынча кэриҥэ киһи сылдьан ис күүһүн бөҕөргөтүнэн, санаатын сааһыланан барар. Күрүөлэнэр, алгыстатан, инникигэ уже күүс эрэбил ыллаабын дии. Инникини тымтыктанан көрбүт суох диэн этиллэр эрээри, киһи санаатын күүһүнэн олоҕун суолун табатык хайысхалыан сөп. Онуоха айылҕалыын алтыһан, ис кыаҕы, күүһү иһиллээн, дьылҕаны оҥосторго таайтарыылаах таҥха кэмэ саамай тоҕоостоох. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.